Tamamdır. Şimdi vur bakalım. Arkadaşının üzerindeki şu boya kutusunu da bir görelim. Bizi de koysana lan oraya. Bizi niye ayırdın? Bekle. Bekle. Sıranı bekle. Sıra size de gelecek. Lan senin oynayacağın oyunu ben... Oğlum dua et şuradan kurtulmayalım. Yoksa seninle bir oyun oynayacağım var ya, feleğin şaşacak. Ölümün arkadaşının elinden olacak gibi görünüyor. Varsa son sözlerini alalım. Sizin gibi korkak haysiyetsizlerin elinden şehit olacağım ama... arkadaşımın elinden ölürüm daha iyi. Gözlerim yaşardı. İyi bakalım. Hadi siz de son bir kez bakın arkadaşınıza. Bir. İki. Harbiden gözleri kapalıyken vurmuştu ya. İyi nişancıydı. Hepiniz iyisiniz. İyi olduğunuz için bu timdesiniz. Özel olduğunuz için bu timdesiniz. Bu ordudasınız. Komutanım. Tim olmanın, bir olmanın zor yanı da bu galiba. Birinin eksikliğine alışmak çok zor. Mesela yürürken dönüp arkana bakıyorsun. Mesela yere basarken kuvvetini tam veremiyorsun. Neren eksik göremiyorsun, bilemiyorsun. Neren zayıf. Anlayamıyorsun. Canından can gitmiş, haberin yok. Aynen öyle komutanım. Ona eksilmek demeyelim de dönüşmek diyelim. Tamam. Yaralar iz bırakıyor ama iyileşiyor da. Her seferinde güçlenerek geri dönüyoruz sonuçta, öyle değil mi? Öyle vallahi komutanım. Mesela beni kesseler kanım akmaz. Dragan'ı yakalamadan bana karada ölüm yok. Bak bunu ben diyorum ha. Şehit şehit Mücahit Ser'den geçti diyor. Hadi beyler, kusursuz bir plan yapalım. Tam türkü söylemelik zaman diyeceğim ama... avcı komutanım ulan yeter demeyecek değil mi? Bitlis'te beş minare, beri gel canan, beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel canan, beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel canan, beri gel. İsterem yanan gelem, beri gel canan, beri gel. Seni kollarımla sarmak ve kalbimin içine yerleştirmek istiyorum. İçindeki güzellik öyle ki seni sonsuza kadar öpmek istiyorum. Seni sevdiğimden daha fazla
ve de daha çok sevemem. Cebimde yok beş pare, beri gel canan, beri gel. Ay. Seni çok özledim sevgilim. Ortalıkta yok usta. Polis, jandarma her yerde arıyor. Niye bizimle irtibat kurmuyor? Belki denedi, olmadı. Sorgudaydık o sırada. Sonra da aramamıştır usta. Telefonları falan her şeyi dinliyorlar. Bizi korumak için aramadı kesin. Nerede acaba? Usta ben delireceğim ya. Belki de El Muğdar'ın peşine düştü ha? Mantıklı. Ben zaten bittim dedi. Benden sonrası tufan diyor komutanım. Mantıklı. Halletmeden de ortaya çıkmaz. Allah yardımcısı olsun. Hepimizin. Umarım başımıza bir iş gelmez. Derya, bu iyiliğini asla unutmayacağım. Bana bak, kimseye bir zarar vermeyeceksin değil mi? Umarım. Efendim? Vermeyeceğim. Kimse yok görünürde. Bunlar bizi takip edememiş anlaşılan. İstediğim adamlar geldi mi? Sabaha karşı geldi. Dışarısı adam kaynıyor, merak etme. Güzel. Bu işten sıyrılmalıyız Sadık. Eğer her başımız sıkıştığında birilerini arayıp yardım istersek, yarın bu bölgeye hakim olduğumuzu kimseye inandıramayız. Söyle, acıma yok. İçeri kimse girmeyecek. Merak etme. Buraya girmeleri için ya orduyla gelmeleri ya da deli olmaları lazım. Güzel. Güzel.
Bağımsızlık süreciyle ilgili son düzlüğe girdik. Batı medyasıyla, siyasileriyle, düşünce kuruluşları, sivil toplum örgütleriyle arkamızda. Türklerin hayatının tokadını yemesine çok az kaldı. Nihayet büyük hayalimize kavuşacağız sayenizde. Evet ama bu süreçte hiç hata yapmamamız lazım. Türkler istediği kadar dirensinler, sonunda mağlup olacaklar. O devlet kurulacak, hem de tam diplerinde. O ülkenin de devlet başkanı ben olacağım. Bunu Türkiye topraklarında konuşuyor olabilmek o kadar güzel ki. Merak etmeyin. Burada benim korumam altındasın. Burada sana hiçbir şey yapamazlar. Eyvah. Çevirme var ileride. Tamam, panik yapma. Panik yapması gereken sensin, ben değilim. Aynı arabadayız Derya. İkimiz de sakin olsak daha iyi. Merhaba, iyi günler hanımefendi. İyi günler memur bey. Savcı Derya Dumansız. Hayırlı görevler. Kusura bakmayın sayın savcım. Estağfurullah. Kolay gelsin. Sağ olun. Buyurun, gidebilirsiniz. Şefik abi, hayırdır? Arabayı savcı kullanıyordu ama yanındaki adam... Ne olmuş? Dün gece gelen aranan şahıs birisi. Ara bakalım şubeyi. Benzettim sanırım. Ya abi, aranan şahsın savcıyla ne işi olur ki? Ben de bilmiyorum. Bir daha bakalım, yürü. Bu ne? Akşam baktık. Kimse yoktu burada. Bak. Türk askeri burada. Kafasıdır, koş, koş! Beyler, içeride olduğumuz anlaşıldı. Herkes hazır mı? Hazırım. Hazırız komutanım. Hazırız komutanım. Türkler gelmiş, buradalar. Beyler, içeriği kontrol edelim.
silahları getir. Gitme vakti geldi. Cahit. Cahit Allah belanı versin senin ya. Yeter artık. Bırak beni. Bırak beni. Bırak! Tüm hazırlıklar bitti. Nereye bırakıyorum seni ya? Avrupa'ya gidiyoruz diyorum. Orada çok güzel bir hayat bizi bekliyor. Seninle bir hayat yaşayacağım ama ölürüm daha iyi. Senden iğreniyorum, anlıyor musun? İğreniyorum! Sus lan! Sus! Beni daha fazla şeyden çıkartma, tamam mı? Beni daha fazla delirtme. İstesen de, istemesen de benimsin artık. Bunu alırsan iyi edersin. Tekne bizi bekliyor. Gidiyoruz Melisa. Gitmiyorum ben! Bırakın beni! Bırakın beni, bırakın lütfen! Ne kadar sürecek bu süreç? Batı'da parlamenterlerle görüşmelerimiz sürüyor. Avrupa'da ilk önce bir oylama yapacağız. Çoğunluk hazır zaten, sonra hızlandırırız. Peki Türkler buna karşı gelmeyecek mi? Ne yapabilirler ki? Seni öldürmeleri lazım. Söylediğin adres burası. Kim var burada? Ben de tanışmadım daha, bilmiyorum. Yavuz bak, söz verdin. Suç işlemeyeceksin. Eğer birine en ufak bir zarar verirsen kendi ellerimle ararım polisi. Tamam, ara. 10 dakikan var. 10 dakika içinde burada olmazsan İstanbul'daki bütün polisleri buraya toplarım. Eğer bir daha görüşemezsek seni ve ülkemi çok seviyorum Derya. Niye böyle konuşuyorsun? Yavuz bak, söz verdin. Kaçmayacaksın. Son kez güvendim sana. Tamam. Endişelenecek bir şey yok, merak etme. Gideceğim, geleceğim, emniyete gideceğiz. İstediğin itirafı yazdır bana. Dünyadaki bütün suçları üzerime yak, umurumda değil. Tamam? Ya ne var burada bu kadar önemli ya? Ben de geliyorum seninle. Olmaz, dur. Neden? Olmaz. Çıldıracağım ya. 10 dakikaya buradayım, tamam? 10 dakika. Bekliyorum. Bak, seni almadan gitmem. Tamam.
Çıkamayız. İçerideler. Demek ki neymiş? Sadık, bu adamlar deliymiş, öyle mi? Ben sana dışarıyı iyice kontrol et demedim mi? Sabaha kadar her yeri aradık Dragan. Defol. Defol. Defol, beni buradan çıkaracak bir yol bul. Komutanım, oradalar! Geliyoruz Dragan, geliyoruz. Ecelin olmaya geliyoruz. Yaptıkların yanında mı kalacak sandın? Hadi beyler, yürüyün. Kapıya. Boşa bu çaban Dragan. Bu kapıyı kıracağız biliyorsun. Bu kapı senin öyle omuz atarak kırabileceğin bir kapı değil komutan. Emin ol bu kapıyı kırarız. Olmadı bu binayı başına yıkarız. Bekliyorum albayım. Bekliyorum. Alo, benim hemen dostumuzla konuşmam lazım, acil. Ne demek müsait değil? Asıl ben müsait değilim. Kapımıza Türkler dayandı. İçeri girmek üzereler. Beni hemen buradan çıkarmanız lazım. Anladın mı? Acil buradan çıkmam lazım. Aşık, sen kapıyı al. İçeriye de kimse girmesin. Emredersiniz komutanım. İyi de Öfe, siz de dışarının temiz olduğundan emin olun. Emredersiniz komutanım. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Çaylak, işe yarayacak değil mi? Elimdeki bütün patlayıcıları kullanacağım komutanım. Ama işe yaramayabilir. Oğlum ne demek işe yaramayabilir? Komutanım bak, bu kapı çelikten. Duvarlar da çelikle güçlendirilmiş. Yani burası bir sığınak. Anlayacağınız bu kadar patlayıcı işimize yaramayabilir. Deneyeceğiz Çaylak. Denemek zorundayız. Bu herifi buraya gömmeden buradan ayrılmam. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Ne yaptığınızı biliyorum. Ama boşuna. Haklısınız, sizi kızdırdım. Ama bana yaptığınız onca şeyden sonra az bile. Dışarısı temiz komutanım. Kes sesini. Kes! Ama kabul edin iyi planda ha. Aslında hepinizi gebertecektim. Ama bazen işler istediğimiz gibi gitmiyor. Öyle mi? Çaylak oğlum patlat şunu lan. Patlat, çıldıracağım burada. Patlat, gireyim içeri boğazlayayım şunu. O benim.
Onun gırtlağına öyle bir çökeceğim ki bu olmayacak. Kafası kopacak, kafası! Bir şey soracağım. Şu arkadaşınızın adı neydi ya? Hani ölen... Ha, Fethi. Alma o pis ağzına komutanımın adını. Komutanım. Hadi uzaklaşalım buradan. Koş. Geliyoruz Dragan. Hadi şimdi de konuş bakalım. Çaylak. Hadi oğlum. Mahcup etme beni, hadi aslanım. 3, 2, 1... Demiştim değil mi? Komutanım ben elimdeki bütün patlayıcıyı kullandım. Çıkacağız. Nasıl yani? Bunu burada mı bırakacağız komutanım? Onu buraya gömeceğiz dedim değil mi? Gömeceğiz. Çıkacağız buradan. Bekleyin. Dinliyorum komutanım. Ertelediğimiz hava taarruzunu şimdi yapacağız. Derhal prosedürleri başlatın. Hemen hava kuvvetleriyle iletişime geçin. Acil taarruz istiyorum. Emredersiniz komutanım. Dragan mı komutanım? Evet. Kurtulacağını sanıyor. Ama öyle kolay değil. Koordinatları bildireceğim. Anlaşıldı. Aşık, hemen koordinatları merkeze bildir. Biz de güvenli bir mesafeye uzaklaşacağız. Hemen bildiriyorum komutanım. Belki burayı patlatamadık. Ama hava kuvvetlerimiz burayı yerle bir edecek. Aynen öyle. Daha ölmedik Dragan. Sen ölmeden bize karada ölüm yok. Sana bir adres vereceğim. Oraya gidip kendine güzel bir takım diktir. Artık bir devlet başkanı sayılırsın. Bu yaptıklarınız için size ne kadar teşekkür etsem azdır. Teşekkür istemem. Söz dinle yeter. Nereye beyler? Daha karpuz kesecektik. Tarık. Buraya senin için gelmedim ama arada kaynarsın. Yavuz sen nereden çıktın ya? Nasıl buldun burayı? Şimdi bu adam da kim? Tanımak istemeyeceğim biri. Ama anlamışsındır herhalde elindeki silahlardan. Tehlikeli biriyim. Sen kaçak değil misin? Polis her yerde seni arıyor olmalı. Doğru. Oynadığınız oyun işe yaradı. Ama hapse girmeden son bir işimi halledeyim dedim. Ne istiyorsun? Bu şaklaman benle gelecek ya da ölecek.
Şahin 01 kalkış talimatı. Kalkışı takiben pist istikameti muhafaza Rapkon'la temas, seviye 230. Takiben Arıburnu radarıyla Kana 10, İTF 2201. Allah yar ve yardımcınız olsun. Şahin 01 1 numara kalkışta. 2 numara kalkışta. 2 takip. Şahin Kuş Rapkon. Anlaşıldı. Rapkon Şahinler bu kanalda. Şahinler Rapkon takip ediyor. Radar bandında serbestsiniz. Hedefe varış son 10 dakika. Şahinler hoş geldiniz. Telsiziniz 5 net. Dragan. Sana yaşaman için son bir şans veriyorum. Yoksa bu duvarlar mezarın olacak. Teslim olursan yaşayacaksın. Asla. Daha hiçbir şey bitmedi albay. Sana yaşaman için ve adalet önünde hesap vermen için bir şans verdim. Şimdi döktüğün her damla kanın bedelini ödemeye hazır ol. Hadi beyler. Geç öyle. Geç öyle. Geç. Benimle mi gelmek istersin, yalnız mı gitmek istersin? Nereye gidiyorum? Kafanda kocaman bir delikle gideceğin tek bir yer var. Cehennemin dibi. Yavuz, adamı rahat bırak. Burada bir suç bile işlemedi. Sahte kimlikle dolaşmak ne zamandan beri suç olmaktan çıktı? Vallahi dışarıda bir sürü adam var. Delik deşik ederler seni. Kalkabilirlerse ederler. Bu adam benimle geliyor. Biraz sohbet edeceğiz. Seninle sonra görüşeceğiz. Sakın. O adamı canlı istiyorum. İkisini de canlı istiyorum. Yavuz ölümün benim elimden olacak. Kusura bakma Derya. Arıburnu parola telafisi için hazır mısınız? Dinlemedeyim. Sektör Bahis 28. Çok bayırı 35. Mutabıkız. Şahinler bu kanalda ve talimatlarınızı bekliyor. Şahinler hoş geldiniz. Hedef koordinatlarını veriyoruz. Kuzey 46 85 752. Doğu 44 38 781. İrtifa 65 63. Taarruz başı 130. Lazer kodu 7654. Bilgiler alındı. 3 dakika içinde taarruz pozisyonu alıyoruz.
Hadi beyler, uzaklaşalım. Peki. Buraya kadarmış. Seninle yaşamak güzeldi Dragan. Taarruz için son 1 dakika. Atış için onay veriyor musunuz? Atış onaylandı. Hedefe kilitlendik. Atış serbest. Ruhun şad olsun Fethi. Derya, Yavuz Karasu'yu sakladığını biliyoruz. Başsavcım, Yanındaymış. Bana bak, bize nerede olduğunu söylemezsen başın büyük belaya girer. bilmiyorum. Derya, mobese görüntüleriniz var, yakalanmışsınız. Nerede olduğunu çabuk söyle. İçeride mi? Takın kelepçeleri, bindirin arabaya. Siz de şöyle iyicene bir arayın.